Awor aki nos ta bay saca un obra cu yama Lamchi di Dios, skibi pa Marlon Reina. Ami ta haci direccion di obra. Nos tin cuater actor tremendo, cu ta Shannon Ray, Donovan Bennett, Ejaney Anita anto cu Gwen Justina. Ya, Lamchi di Dios ta, laga mi cuminsa bisa cu e teatro cu nos ta traha, nos ke usele pa nos, como ta bisa, bai den cierto temanan cu ta hungando. Nos ta usa e obra pa investiga, eigenlijk pa haci pregunta. Na prome na nos mes, anto despues na hendenan cu bin wak. Nos no tin contesta, nunca. E obra ta bai over di un pareha cu ke tin un ambicion hopi grandi. Na cierto momento nan ta un tereno pa nan desaroya, pero tin un choler ta biba riba dje. So semper un di nan, e muher ta bini for di un famia rico, e mucha homber ta bini for di un, como bisa, un background pober. Nan a topa otro, nan tin un soño, pero den nan caminda tin un choler. Un choler cu e mama di mucha homber bisa ele hendenan di menos recurso, hendenan pober, hendenan indefenso, asina manera choler, nan ta lamchinan di Dios. So Lamchi di Dios ta bai over di diferente tema, un di nan ta ambicion. Bo ke logra algo. Anto hopi bia bo ke logra algo, pero den bo caminda tin otro hende para, tin otro obstáculonan. Anto con bo ta vence nan? Con bo ta a pone den balansa bo propio ambicion personal contra di e bisa loke cu ta beneficia comunidad? Ki ora bo ta scoge pa bo mes, ki ora bo ta scoge pa comunidad? Mi rol den Lamchi di Dios mes ta Reggie. Reggie ta casá di Francine. Anto ya Reggie ta un guy cu hopi ambicion y ke logra hopi cos den bida, ke yega hopi leu y ke bai laga tur loke cu e no ke ta den mas pa haña un futuro brillante su dilanti. Anto Reggie ta bai pe. E rol principal cu mi tin ta di Jimmy, cu ta un choler. Anto e si e ta drogadicto of no drogadicto, si e ta loco of krankzinnig of no, ta pregunta cu ta keda. Pero e cos principal di e personahe ta cu e ta contrast e idea e imagen di logro y succes cu hopi hopi ben nos ta core tras di dje. Mi experiencia como actor, esaki ta mi base, anto loke mi ta gusta mas tanto den teatro ta e hecho cu bo por tune e spel, tune e interaccion cu publico durante cada un funcion. Pues si nos hunga e obra aki 5 bia of otro obranan como e den anterior 40 bia, 60, 60 y pico bia, cada bes bo por haci un ahuste na bo spel, bo por laga los un tiki for di e structura cu bo ta pone durante ensayo. Dus e parti presenta e obra ta enteramente un otro fase di